E ua sona oli oli nei, Lo'u loto iā Iesu, Mai na whaola ia te au ola, Lea pese fo, o pese pese, aleluia, o le lao lo'u agaga. Lo'u agaga oe Iesu e, e Iesu e o le whaola mai wa'u o li o li ai. O le tau totogo ai o la au, Lou ola ua fai nei. Talu lou alofa ia te au ua mu A mea lelei, pese, pese, aleluia, o le lao lo'u agaga, lo'u agaga oe Iesu e, e Iesu e o le whaola mai wa'u o li o li ai. I le suafa mamalu o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Ia, ou te toe ofo alofa ma faatalofa atu ai Samoa o lou atunuu pele i lenei foi taeao liugalua o le ta mafutaga. Ioe, e i ai le talitonuga o Papalii Sioivaa Taula mo le lua lenei i la outou auauna ma le ta polokalame faifaipea a o lele o lo o faapea ona malaga pea i lagima ia le soifua folau o oe Samoa le atunuu e pele i lou loto. Ioe. Ua ou manatu ai i lenei itula afiafi lou atunuu pele a e ao ona tatou alalaga i le viiga o le Atua, ia, mai le tusipese a le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano o Samoa. Ia se i tatou sulaina ai le viiga, le faafetai, le faamanu, ia, momoli foi le faapolo ma le faasagi i lo tatou Tama o i le lagi, ia ona o lana tausiga alofa i le soifua o oe Samoa, le atunuu e pele i lou loto, aemaise foi ia le folaga folauga faifaipea, ia, a la outou auauna faatauvaa lenei ma le tatou polokalame. Ioe, Samoa, o a mai oe Samoa le atunuu e pele ia Papalii? A, ou te talitonu ma ioe i lenei foi taeao liugalua o le tatou mafutaga, oe le atunuu pele, o lo o faapena ona i ai pea le manuia ia te oe ma lau tapuaiga, ia aemaise foi o lau sailiga malo Samoa le atunuu pele. Ioe. Ia, o lea foi o lo o faapena la outou auauna. Ioe. Ua faitau itula, ioe, ia te au nei i totonu o Aotearoa, Samoa e ma lau faafogafoga tapuai i lenei taeao liugalua, ia, ona faapena lea ona oo atu le faigamalaga ua ova ma le 5 vaiaso sa faapena ona matou nofo fale ai, aemaise foi le paia ma le mamalu o Samoa i totonu o Aukilani, i maota ma laoa, ia aua lava ia le saogalemu o le soifua o Samoa, ia mai aga le faamai e pei ona aafia ai le lalolagi, ia aemaise foi o lenei foi atunuu e pei ona matou nonofo ai. Ia, ou te ioe la ma talitonu, ia, o malama o muamua pe afai e tusa ai ma le finagalo paia o le Atua, ia, o le a faapena ona laasia ai e le matou foi tulagi i lau faafogafoga tapuai Samoa i lenei taeao liugalua, ia le vaega tolu. Ioe, a o lo o faapena ona i ai pea ia itu e fa o le atunuu nei i le vaega lua. Ma o se faafetai sili lea mai le taele o lou fatu. Ioe, i tulaga e pei ona noatia ai ia le soifua folau o le atunuu, aemaise foi le ola faatauvaa, a foi lava le viiga i le Tama o i le lagi i lenei taeao liugalua Samoa e ma lau faafogafoga tapuai, ona o tulaga e pei ona lavasaia ai e le mamalu o le atunuu ia tulaga faigata, ia aemaise o puipuiga. Pei lava ona i ai le tuualaga a le faigamalo i so o se faigamalo, i so o se atunuu o lo o faapea ona e papaaao ai ma e afio ai ma nopiai ai, ia, e faapena foi si o matou nuu nei i Aotearoa, a o le viiga lena. Ioe. Momoli ai le agaga faafetai o le tatou polokalame i le paia ma le mamalu o Samoa i tulaga uma e pei ona usitaia ai ia aiaiga o le Tulafono, ia aua lava ia le soifua folau o le Samoa, ia aemaise foi o uso a Pasefika, ia ma le ova o le 100 gagana i totonu o lenei atunuu. O lona uiga, a o le lalolagi atoa. O le lalolagi atoa. Ae pei lava ona ou fai atu Samoa e lou atunuu pele, e olioli ma fiafia lou loto o lenei itula afiafi, ou te vivii ae i le Atua. Ia, ona o tulaga e pei ona i ai ia le ola faatauvaa o le auauna i la outou faafofoga. Ia, a lele ua e silasila mai ma e maimoa mai, ia matamata atu foi ia Papalii lenei, ia aemaise le tatou mafutaga faifaipea, ia i tulaga e pei ona i ai lea vaiaso sa ma lea vaiaso sa ia te oe le atunuu e pele i lou fatu. Ia, mea lea Samoa e, foi le viiga i le Atua. Foi lava le viiga i le Atua ona o lana taitai alofa i lo outou soifua, ia aemaise le ola faatauvaa o Papalii. Ia. Ua e silasila Samoa i tulaga e pei ona faaulutalaina ai ia mafaufauga faatamapaua ae le polago i le tatou polokalame aemaise foi lau tapuai nonofo oe Samoa o lou atunuu pele i le aso lenei. Ioe. Atonu e faapea ifo nisi o le mamalu o lo tatou atunuu, sole Papalii, o ni mea moni ea nei mea e te talanoa mai ai. Se Papalii e mou mafaufauga, se laka ua na e faaseseina i matou ma o matou lagona. O lagona ia o le atunuu sa ou faitau pea ia i tulaga e pei ona i ai le tatou mafutaga i lea aso ma lea aso, o lea vaiaso sa ma lea vaiaso sa Samoa e. Ia, ma lau tapuaiga mamana. Ioe. Ae pei lava ona ou fai atu Samoa, le atunuu e pele i lou fatu. Ioe, pe itiiti pe tele ou te logo ia te oe ma lau tapuaiga. Mafua i se a? Ioe Samoa e o lau tapuaiga e le faigofie. Ioe. O lo o faapea ona e po pea le fala ma ula le mulila. Tui pea le mulipapaga Samoa e ma lau tapuaiga e le gata i totonu o maota ma laoa, aemaise o nuu ma afioaga. Ioe. I tulaga e pei ona i ai ia le soifua folau o Samoa ma lana sailiga malo. Ae a? Ae a le auga o aute o faamoemoega o le tatou polokalame? le ta faigamalo o Samoa. Ioe. Le ta faigamalo i lo ta atunuu o le tofi o oe ma o le tofi o Papalii. Ioe. Na aumai e le Atua i lou soifua ma lo tatou ola. Ui lava ina tatou aitau malele ma tatou saili malo i tulaga e pei ona i ai le soifuaga nei Samoa e ma lau faafogafoga tapuai. Ae ou te ioe ma ou talitonu, a, o lo o faapena ona susue pea. Susue pea lo ta faamalama ma e tagatagai atu ma ou vaavaai atu i le laueleele, i le nuu, o le tofi o oe Samoa, ma o le tofi o Papalii amo lenei e talanoa atu. Na, na aumai e le Atua ia te oe, ia aemaise le faatauvaa o le auauna. A se Papalii la kauga e lauga faafaifeau e leai sou kofi. Ioe Samoa e, e faaataata lafoga i lau faafofoga i outou finagalo ma se lagona faatauvaa o le auauna. Ae o le lenei itula o le ta mafutaga ma le ta uliugalua Samoa e ma le ta faletoso, a, se ua ou fiafia, ua ou fiafia, ua ou pese. Ou te talitonu ma ou ioe, ua e olioli i Samoa ma lau tapuaiga. Ioe. O le autu o le, o le lauga faatampoua Samoa e ma lau faafogafoga tapuai i lenei taeao liugalua, pei lava ona ou tusi atu. Lau Afioga i le Sao Faapito i lau Afioga Fiame Naomi Mataafa, o oe o le Palemia o Samoa. Ioe. O oe lava o le Palemia filifilia o lo ta atunuu. I le laina e pei ona i ai le ulutala o lagona na o lo o natia e le tama punefu ma lau faafogafoga Samoa, le susuga i le Tuilaepa, Sailele malie le gaoi. Ia, o le a ou le oo i isi itu taulagi o le toeaina. Ioe. Ae pei lava ona ou fai atu Samoa, o le ulutala lena. O le lauga faatamapaua ae le polago i lau tapuaiga ma lau faafogafoga tapuai i lenei taeao liugalua o le ta mafutaga. Ioe. Mafua i se alii Papalii? Ua afa itula na maea atu ai le sausaunoaga faataupou, ioe, i le afioga i le alii faipule mai le itumalo o Lepa, le susuga i le Tuilaepa o le sa avea ma Palemia o Samoa i le 23 tausaga i totonu o le 40 tausaga sa faapena ona tulai mai ai ia le Vaega Faaupufai a le HRPP latou te taitaia ia le sa o Samoa i upufai o Malo. Ioe. Samoa, afai sa e faafofoga ma e tulituli matagauina ia tulaga o le fonotaga a le Palemene o le ta atunuu i lenei aso aemaise foi o le aso ua tuanai atu, a na muliai ia saasaaga ma sausaunoaga faataupou o sui mamalu o le Maota Fono o Samoa i le lauga sa faita o se lauga faataupou. Ioe. A le o lo o faapena ona avea ma taitai o le itu e agaia le Malo, le HRPP, le susuga i le Tuilaepa. Aisea ua ou manatu ai ou te faaleoa le upu Samoa ma lau faafofoga sa faita lava o se lauga faataupou. Ia tau ia ina ou faailo Samoa ma lau faafogafoga i lau lava Maitau upu e pei lava ona ou taua i le tele o tatou mafutaga Samoa e ma lou atunuu pele. E fa'i foi o le faalele, a o le nofo ma maitau. E faapena le tatou mafutaga Samoa e lou atunuu pele, ma lau outou maitau mai o se lagona faatauvaa o Papalii lenei ma le tatou mafutaga. E faapena foi Samoa, sa oe maitau nonofo i tulaga e pei ona i ai ia felafolafoaiga aemaise foi o lauga mamalu a le Palemene o Samoa, mai lava i lena vaiaso seia oo mai i le taeao liugalua lenei o le tatou mafutaga. O le tali a Papalii i le saasaaga a le susuga i le Tuilaepa ma le aotelega o ona lagona sa faapena ona faaleoina ai ia lana lauga faataupou, e le o se lauga faataupou, ae a? O le tofa faatoeaina. Ua tatala le avei i le tofa faatoeaina e molimolitai ai le fatu ma le lagona o lo o i totonu o le susuga i le Tuilaepa e molimoli ai le agaga faafetai. Molimoli ai le agaga o le faamalo, molimoli ai le agaga o faamanuiaga i lana afioga i le Sao na Faapito ia Atuā. Le afioga ia Fiame Naomi Mataafa, o le uluai Palemia filifilia o Samoa, tausala o Samoa, ioe, aemaise le Vasa Pasefika. O le a oo i ai se otootoga faatampoua ae le polago, ia, i tulaga e pei ona tamua ai le taevaga ma le tafaletoso Samoa i tulaga e pei ona ou taua i lau faafogafoga tapuai lou atunuu pele. Ioe. Ae o la'u lena maitau nonofo i le aotelega o le faatamasoaliiga i lana susuga i le alo o le Malietoa, le susuga ia Tuilaepa, na ia saasaa ai, ia, ma iu i ai ia tulaga uma o lauga faataupou o sui mamalu o le Maota Fono o Samoa. Ioe. A o le a se i o tatou talatalanoa i tulaga e pei ona i ai le tele o le luga ma le lalo o lagona faaalia o sui mamalu o le Maota Fono Samoa. Ioe. Amata mai lava i lena vaiaso sa ua tuanai atu i lauga faataupou a i latou uma na filifilia mai lalo o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, se i faagasolo foi i lenei vaiaso sa tulaga e pei ona fetogiai ai ia lagona o manatu, ia aemaise o lauga faataupou a le Itu Agai. Ioe, a le Itu Agai. Lele ua tulai mai ai Tuilaepa ma le 17 o lana vaega, a o se vaega faaupufai latou te agaia, o se vaega malosi, tulaga e pei ona i ai ia mea nei o Malo faatemokarasi i tulaga lelei, ia ma le sologa lelei i lou lea talitonuga ma lau maitau Samoa. Ioe. I lau faafogafoga tapuai Samoa e lou atunuu pele, i lenei taeao liugalua ma le ta mafutaga, a se faatoa ou iloa lava lea ou te fiafia ou te talanoa. Ioe. Faatoa ou iloa lea ua atoa tino o le tama i tulaga i totonu o le Maota Fono o Samoa, ina ua i ai se Vaega Faaupufai malosi latou te agaia ia se faigamalo ua tulai mai. Ioe. Ma e ao ona e faafetaia ai Samoa e pei o le agaga o le tama paua ae le polago e molimoli ai le agaga faafetai i le Atua, a, ina ua tulai mai i lana afioga i le Tamaitai Palemia o se uluai Palemia tamaitai o Samoa ma le Pasefika, a, ae a? O le matua malosi ia. O le matua malosi ia o le itu o lo o faapea ona latou agaia. Ioe. Pe afai e te maitau i lau tapuaiga ma lau faafofoga Samoa i tulaga e pei ona i ai le saofaiga i totonu o le Maota Fono i Tiafau. O lou fiafiaga lena Samoa e ma lau faafogafoga i le tatou mafutaga, ia aemaise foi le ta faletoso i lenei itula o le Aso Paia ua foai mai e le Atua i lou soifua ma lou ola. Ia, a o le fesili, a o le a sa oe matau Samoa? Ia, o le a sa oe matau? O le a so oe lagona faaalia i tulaga e pei ona i ai ia le fonotaga aemaise o le ta Malo ma ona upufai? Ia. Ou te talitonu Samoa e o le a le toe oo fua se tatou faamatalaga, ioe, i tulaga e pei ona i ai ia lena vaiaso sa ma tulaga e pei ona taumafai mai ai ia le itu e puipuia aiatatau o tagata. Ia, Hero PP ma lo latou taitai. Ua o lele ua nofoilo i ai lo tatou atunuu i la outou tapuaiga ma lau maimoaga. Ioe. E ui foi i totonu o le Maota ma fetogiaiga o lagona ma manatu i lauga faataupou a sui taitasi, mai lava ananafi ma le aso Samoa e ma lau faafogafoga. A. Se o le upu tautino, o uiga ia o le taaloga. O uiga ia o lagona. Ioe. O uiga ia o le tofa faalele ma le faautautaga ua oo i tulaga i ai ia le Maota o Samoa. Ioe. Mafua i se a Papalii lau faamatalaga? Ua foi o i latou uma nei na e filifilia Samoa. Ioe. O pasina ia na e filifilia Samoa auā ia le ta Malo, auā le taitaiga o le ta faigamalo o Samoa e ala i le palota i le aso 9 o Aperila 2021. Le uiga lea o le faamatalaga a la outou auauna faatauvaa ma lau faafogafoga tapuai Samoa. A, o le a le toe oo i ai se faamatalaga. Ioe. E ui lava ina lagalaga finagalo ma lagona, ae ao ona molimoli le agaga faafetai i lana Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa. Ioe. Ona ua lava tapena, lava taoso le faatofalaiga i le susuga i le Papalii, le ua tulai mai e avea ma Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa, e na te faatonutonu folauina ai ia tulaga o lagona ia ma finagalo o faaalia o le tatou faigamalo, ia aemaise foi o taitai ua tofia. Ioe. I le aotelega Samoa e ma lau faafogafoga o le mafuaaga lea ua ou manatu ai, a, se i ave i ai ni o tatou lagona ma ni o tatou manatu faaalia i tulaga e pei ona i ai le fonotaga. Manatua foi Samoa ma lau faafofoga ma lau tapuaiga, ia, o le Tala Autu o le Tupe la e faapena ona faatalanoaina i le fonotaga a le Palemene. Ioe, 2021 i le 2022. Pei ona ou taua i le lua vaiaso talu ai seia oo mai lava, ioe, tala atu ananafi Samoa e ma le tatou mafutaga. A, ou te faalo ma tō lou pulou i lana Afioga i le Tamaitai Minisita o Tupe, ia, ona o tulaga e pei ona i ai ia le Tala Autu o le Tupe 2021 2022. No. Samoa, e le o au o se tagata i tulaga o mea tau tupe, ma lau faafogafoga tapuai. Ioe. Ae o le mea manino ma o le mea moni Samoa e ma lau faafogafoga i lenei taeao liugalua, e tutusa oe ma au. Ioe. E te iloa faavasega, faaaoga tatau le tālā e oo lava i le $10, ia, po o le $100 i totonu auā ia le atinaeina o aiga, ia ma le ola filemu o aiga, aemaise o alo ma fanau, ina ia maua le ola saoloto ma le ola fiafia. E faapena le tilotilo faatamapaua ae le polago Samoa ma lau faafofoga i tulaga e pei ona i ai foi le Tala o le Tupe o le ta atunuu. Ioe. I le taimi nei, ia, o la ua taoto atu i lana afioga i Tamaitai Palemia aemaise foi le aiga Kapeneta, le aiga Minisita, ia, e talifuaitau ai i tulaga e pei ona lagaia ma fofogaina e sui mamalu mai itumalo taitasi e pei ona i ai le fonotaga mamalu o le ta atunuu. Ioe. Ae i le aotelega Samoa i le matau a Papalii lenei ma le tatou polokalame, a na mafua ona siisii lagona o le mamalu o le atunuu Samoa e, ona o tulaga e pei ona i ai le anavatau a le vaega ua tulai mai nei le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e pei ona latou talanoaina ai ia le tai miliona i le tausaga. Ia, e tuuina atu i itumalo e 51 o Samoa aua le atinaeina, aua le atinaeina, ia, o tulaga e pei ona i ai i so o se mea ma manaoga o so o se itumalo. Ia. Ua manino foi Samoa e, ma o le upu tautino o Papalii, ioe, na folafola e le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e ala i le fofoga o le Taitaifono, ioe, o le latou Vaega Faaupufai le Susuga i le Laauli a le Malietoa, a matou tulai mai, o nisi nei vaega ua faapena ona tilotilo i ai le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le a tuuina atu le tai miliona, ioe, i itumalo taitasi e 51 o le tatou atunuu i Tumua aemaise Puleono i Salafai, Aiga le Tai ma le Vaa o Fonoti, aua le atinaeina, ia, aua le atinaeina o lotoifale faale itumalo, faale nuu, faale afioaga, aemaise o tatou tagata. A o le upu tautino lena. Ia. Lea la o lo o luga ai nei ma lalo nisi o lagona o sui a faipule e latou te agaia le faigamalo, ona e faapea mai o folafolaga le taunuu. Ia. Samoa ma lau faafofoga, pei ona ou fai atu, ou te le faapea atu a mea e 100% le lagolago a le tamapaua ae le polago i le faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, po o le Harold PP, po o le Tautua Samoa. Leai. O mea e ao ona tatou talatalanoa ma ia malamalama lelei i so o se Samoa saili malo, ioe, ma so o se Samoa saili malo. O ia lagona uma e i ai le talitonuga o Papalii. Afai ua tautino ma ua tautino foi i totonu o le Maota Fono o Samoa i nei fonotaga na tali atu ai i lagona faaalia, a, se o tatou talia. Leaga lea faatoa ono vaiaso talu ona tulai mai le faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, aemaise o lea e le i fofola pepa, ioe, e le i fofola lagona, ioe, e le i tauai mai pe lualua, ia, pe peasai ia tulaga e pei ona faataoto ai ia le Tala Autu o le Tupe e lana Afioga i le Tamaitai Minisita, ioe, tulaga e pei ona i ai. Ae le mafai ona tuua e Papalii lenei Samoa e ma lau tapuaiga, aemaise foi i lau faafogafoga ma le tatou galuega fai, o le tatou faamanatu. O le tatou faamanatu i lana Afioga i le Tamaitai Palemia, ia, aemaise lona auvaa, vaai folafolaga, tautuana ma outou a outou folafolaga. Ioe, e ese le taua. Ia taulu taulu tulaga uma e pei ona i ai le lugā ma le lalo o le avatū ma le aumai, ae ia tau lava lau o le faamoemoe. Tau lau o le faamoemoe. Ia. I le tulaga e pei ona talanoaina ai ia le faamanuiaga mo tatou tuaa ma matua, ua faapena ona maua i tulaga o le penisiona ma a, se manino lelei le ia faamaumauga a Papalii nei. Ia, manino lelei i tulaga e pei ona faalauiloa ai foi e le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ia tulaga o le latou anavatau. Ioe, manatua Samoa ma lau faafogafogaaga. E agai le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ma le faalauiloa sa o latou faia, a, na o le $160 i le masina. Sa faapena ona maua e nai o tatou tuaa ma matua mai le faigamalo a le HRPP. Lea la sa latou tautino, a oo ona matou tufulai mai, o le a faapena ona tuuina atu, ioe, le tai 200 i nai o tatou matua, ia latou penisiona i le masina. Vai le manaia o le, e manino lelei, ioe, e manino lelei le faamaumauga ia ma tulaga sa faapena ona kilivaina ai e le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia lea foi vaega i penisiona. Ioe. Ae o le mimiloga o faamatalaga ma upu e mafua mai sea Samoa ma lau tapuaiga i le afiafi lenei. Aua e pei o mataupu tetele ia na agai i ai ia lauga faataupou a i latou uma o sui mamalu o le Maota Fono o Samoa. Ioe. A, ua faatalitali o matou itumalo ia outou tufa, se sese le upu Samoa, aveese ia le upu lea. Aveese leaga o ni upu tau faasese ma le mimiloga o lagona ma faamatalaga ua faapena ona avea ma upu e faasesene ai ia le tapuaiga mamalu a afioaga ma nuu ma itumalo. Ioe. Tautino e le o se tufagatupe. E leai foi se Malo faavalevalea i lalo o le la ma le masina Samoa e, ma lau faafogafoga tapuai i lenei itula afiafi. A, se a tulai atu se faigamalo a le Tamapaua ae le polaga ma atu loa, tufa atu loa. Se leai se, le, e le faapena le faiga o si a tatou amio. Ioe. O le mimilo upu lea ua le iloa ai po o fea le saoga a o fea le pioga. Ioe, i le faafogafoga tapuai a le toeaina ma le loomatua i nuu i tua, Tumua, aemaise Puleono i Salafai. Ioe, Puleono i Salafai. Na tautino e le tautua a Samoa e ala i le fofoga o le latou taitai. Ioe. A matou tulai mai e 300, lea e vevesi ai nei le taimi lenei, o tautinoga na a le tautua Samoa, le Vaega Faaupufai a le Tautua Samoa, e tala faalua i le masina, e 150 i totonu o le lua vaiaso. O i lea sa mimilo mai ai ia lagona o sui usufono, ioe, ma latou tusi ai o latou aao, ia, i tulaga e pei ona tulai mai ai nei le faigamalo a le Tamaitai Palemia, ia, aemaise foi lona auvaa. Ioe. Samoa ua ou manatu, tau lava ina e faafofoga mai i tulaga e pei ona ou taumafai e e tata'i i ai ia lau faafogafoga tapuai. Tautua Samoa lena. Ioe, o se taeao fou. O se taeao fou. Faafofoga i le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi Samoa. O tulaga tau le penisione, ia lea ua matou fai atu, maua le penisione $200 e amata ai i le masina. Ka fia tele aso ka kukuni. Mafaufau ifo la e toalua o lou tamā ma lou tinā la e soifua nei o la ua tali penisiona. Lona uiga e 600 le latou pe maua i le masina, aua lea la tai 300. O le manifesto na e le i pasia la, so o le suggestion na a le tautua. Faafofoga mai a oe Samoa e le atunuu pele i lagona faaalia. Milioga. O le a faavagavaga se tinoitupe e $1 le miliona mo le itumalo e atinae ai le itumalo. O lenei faiga o se faiga na umi na matou feliuliuai ai ma fefulisai. E aumai tonu le miliona tala lea e filitagaga i ai le tofa ma le faautautaga i totonu o le itumalo, po o a atinae tou te finagalo e ave i ai le tou faamuamua. Tou te le faatali seiloga e fai mai le Malo o le a fai le auala galue faatoa fai. Tou te le faatali seiloga e fai mai le Malo e faatoa fai le auala lea faatoa fai. Ua aumai le tino tupe i outou lima o lea tou te silafia le mea e faamuamua ma le mea pito i sili ona outou manaomia. E $1 le miliona le tausaga, 5 tausaga o le nofoaiga, e $5 miliona le tupe atoa mo le itumalo. O lea ua e faafofoga mai oe Samoa le atunuu pele i faamaoniga o faamaumauga ma le taofiofiga e Papalii o lagona faaalia. Ioe. Talanoa le taitai o le tautua Samoa lea e leai se latou sui totonu o le Maota i le taimi lenei i tulaga e pei ona faalauiloa ai le latou Vaega Faaupufai, a o se taeao fou ia Samoa pe a oo ina tulai mai le tautua. $300 e latou te tuuina atu, ioe, i o tatou tuaa ma matua e ala i penisiona. 150 i le 2 vaiaso. Ioe, o le tautua Samoa lena. Lea leai se isi o tulai mai ma avea ia ma sui usufono i totonu o le Maota o Samoa. Ioe. 200 lea ua faatino nisi vaega o le anavatau a le a? A le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi Samoa e ala i faamanuiaga i tuaa ma matua o Samoa. Ia aemaise foi o nisi tulaga e pei ona nofoilo i ai lo tatou atunuu. Ae a le tai miliona lea e vevese nei le Maota Fono i Samoa? E faaataata lafoga i tulaga o lafoga ma tulaga e pei ona i ai. Ia, ia, lea foi ua tali manino a i ai ia le susuga i le Laauli a le Malietoa, aua tou te popole, ma e taunuu. Ioe, o lenei faatoa 6 vaiaso. Samoa e, aua ne i o tatou naunau i le i'a, ae ao ona e manumanu Samoa i le upega. O le a le uiga o le faamatalaga Papalii? Ua aumai lagona faalele o tatou taitai ma faipule o so o se itumalo o e o lo o agaia le Malo e folau ai ni lagona e faapena ona taitaiseseina ai. Ae pei ona ou fai atu Samoa, o lenei faatoa 6 vaiaso talu ona tulai mai ia le vaega ua taitaia e lana Afioga i le Tamaitai Palemia, le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe. E le faigofie ia le amataina mai ina ua uma lau filifiliga Samoa. Ina ua uma lau filifiliga i le aso 9. Ioe. Ma ou te ioe ma ou te talitonu, o le a tali le Malo, ia, ona malamalama lea o lau tapuaiga Samoa i le faavasegaina o le tai miliona e tuuina atu i itumalo e 51. Ioe, e faapena ona atinaeina ai ia aiga, o nuu ma afioaga, ia ma itumalo taitasi o le ta Malo. Ou te matua 100% la'u lagolago ma lo'u talitonuina e tupu, ma e tupu le mea lena. Ae o le mea malie Samoa e, i fonotaga e pei ona i ai mai le aso ananafi ma le aso lenei, ona o tulaga sa ou matauina, o se Taimi umi sa faapena ona folau ai ia le sa o le HRPP latou te taitaiina ia le ta faigamalo. Ioe. Mai lea taimi umi Samoa i le 40 tausaga, 20 ma ona tupu tausaga na taitaia ai e le Susuga i le Tuilaepa ia le ta faigamalo Samoa. Ioe. O le a le uiga o le tala a Papalii lea? O lea faatoa e faafofoga lea Samoa e ma ou faalogologo i lauga faataupou a i latou sa i totonu o le vaega lenei. Ioe. O lea faatoa e faafofoga Samoa e ma ou faalogologo ma ou maitauina le tele o manaoga sa nonofo mai latou. Ioe. Sa nonofo mai latou. Lea faatoa aumai fafo. Lea faatoa talanoa. Lea faatoa talanoa mai ma aumai i lau faafogafoga Samoa o latou manaoga. Muamua, auala galue. Lua, o le suavai. Ia. Tolu, o le soifua maloloina e ala i le falemai. Ia. Ea. Fa, o le eletise, ia ma isi tulaga faapena. O mea e fia faaleleia i totonu o latou itumalo. Samoa, afai e te faafofoga ma e maitauina nisi o sui nei mai totonu o le HRPP ma o latou lauga mai ananafi ma le aso Samoa, a, e maeu, e maeu i le faalogologo a Papalii. A, o nisi o lea ua agai i le tai 30, 20, 10 paeaiga ua tulai mai. O le fesili, o le a le mea sa fai i le tele o le taimi lea sa tulai mai ai le HRPP ae le faatino, ae le faatino manaoga nei? Fea sa agai ai ia galuega fai a le ta Malo? Ua na o le fausia o faletetele, ioe, ua na o le fausia ma fuafuaga e suatia eleele aua nisi o malae vaalele la ua toe vaoa, tai pei o le mea o la e tupu i Tiavea. Ioe, fia miliona, fia miliona sa faaalu i le tele o galuega nei ua gaogafai lava, tuu i ai ma le upu stop. Ioe. A o lenei ua ou maitauina i lauga a sui mamalu mai itumalo nei Samoa e ma lau faafogafoga mai ananafi ma le aso, a e matautia le faaletonu o la i ai ia itumalo lele o lo o tulai mai ai nei le HRPP. O le fesili, aisea? Aisea? Aisea latou te alagaina ai le tulaga e pei ona faavasegaina mai e le Faigamalo Tausi ae le i solomuli ese Tuilaepa ma le vaega mai le ta Malo sa o latou faataatia mai ai le Tala o le Tupe ua ova ma le piliona. Ioe. Pei ona molitai mai ai se mitamitaga o se uluai taimi lea ua oo ai ia le faataotoga o le Tala o le Tupe o le ta atunuu i le piliona. Ae o le fesili, fea la o ave i ai le anoano, ioe, le anoano o le tamaoaiga sa sasaa atu le ta atunuu, a lea e tagisa itumalo o lo o faapea ona tulai mai ai sui o le HRPP, a se i alofagia alii le FAST, o matou ia le suavai o lenei foi itumalo. Ioe, se i alofagia ia alagalue ma auala taavale i feoaiga i lenei itumalo ma lenei itumalo. Wow. Wow, it's amazing. Tanu. Samoa. Tamai Samoa. Ioe. Pei lava ona ou tuualaga i le tele o taimi o le tatou mafutaga Samoa. A, ou te le ofo, ou te le maofa. Ioe. O le fesili, fea la o alu i ai le tele o le tupe sa faapena ona tafe atu Ioe. E ala i le fesoasoani, aua na pau lava lea o le source a tatou Samoa e, i le talitonuga o Papalii lenei ma lau faafogafoga ma le ta polokalame. Ioe. O le a? O atunuu i fafo, o le aisi mai ia. Na o le aisi lava le mea lea sa fai. Malu atu, malu atu, malu atu. Ioe. A o lea e foliga mai o le matua leaga faia o tulaga e pei ona i ai ia alatele a le Malo, aemaise foi o auala galue e pei ona tagisa ai ia sui nei. Ia, tagisa ai sui nei. Fea sa ave i ai le faamuamua a le HRPP ma lana faigamalo? O le fesili lena Samoa e ao ona tatou fesili ma e ao ona tatou tulituli ma tagauina. Ia lena faafesili, a, mafua i se a? Se o lea la 60 tausaga talu ona tu toatasi le Malo o Samoa. Ia. Ou te ioe Samoa lou atunuu pele po o fea o e saili malo ai, e alaalatai ai ma nopiai ai ia le paia ma le mamalu o le tatou a e oo lava i auala e agai i pa mamoe ma pa povi ma so o se mea e matautia le matagofie. O ou lagona lena Samoa e pe a ou fealuai i totonu o lenei nuu ua avea ma ou nuu. Ioe. I so o se taimi ou te tietie ai Samoa e ma lau faafogafoga tapuai, o ou manaoga ia. Ioe, i nei ala tuamaota ma tualaoa o nei atunuu e te papaaao ai ma ou nofo ai Samoa, a, maimau e pe a faapea auala o se tamai Samoa lou atunuu pele. Ioe, ae aisea le ukana? Ioe, aisea le mea ua tupu? Fea o gotouga ai ia le tamaoaiga o le tatou. A lea faatoa tagisa nei, a lea faatoa ono vaiaso talu ona tulai mai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe. Lea faatoa tulai mai. A o lauga ia i le matau a le tamapuua ae le po lako. Ioe. Tolu lava mea tetele sa tuualaga i ai ia isi sui ua tai 10, 20, 30 tausaga talu ona tulai mai, avea ma faipule o latou itumalo i lalo o le o le HRPP. A, ua foi lea faatoa iloa lea ua fai ni lauga faataupou a tama ia. Ioe, ua tatala ai o latou lagona, ia, ma tautau mai ia tulaga e pei ona i ai ia o latou itumalo taitasi i nuu ma afioaga, i mea o lo o manaomia. Ma o le fesili tele lena. O le lagona faatauvaa o la outou auauna, ou te ioe Samoa ma lau faafogafoga tapuai i lenei taeao liugalua. A, o se tatou lagona foi lea e ao ona tatou tuuina atu tuusao i lana Afioga i le Tamaitai Palemia aemaise le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe. Ia ave le faamuamua i tulaga e pei ona faatino ai ma faataoto mai ai ia le faaulutalaina o le Tala o le Tupe. Ioe. 2020, 2021, ia aemaise o le 5 tausaga o le Paeaiga lenei. Ioe. E fiu e lava. Matuai faatino ia iloga ona fai i le 100% ma ia atoatoa i le tulaga malosi ia ma le sologa lelei ia alatele o le Malo, aemaise foi ia o tulaga e pei ona i ai auala galue e pei ona tagisa i ai ia sui a faipule mai so o se itumalo e pei ona latou fofogaina i totonu o le Maota Fono. Ave i ai le faamuamua. Ioe, tamai Samoa. Nisi foi o itumalo mo latou sui Samoa e, ia lea sa e faafofoga ma ou faalogologo. Ioe. O lo o i ai le vai. Ioe. O lo o i ai vai. A o le a le mea ua E foliga mai ua tuutia'i lava e le fia tausaga lea o le HRPP. Ua leva sa tatau ona matua'i mamā lelei ia le suāvai aua le fofoga taumafa o le ta atunuu. Ioe. Never. A nei sa tala'u atu lava ia tulaga e pei ona i ai ia le fesoasoani atu o atunuu tetele i manaoga o le ta atunuu, a o le matua tele lava o le faailoga fesili i le mafaufau o le tama paua ae le pola. Sole, fea sa ave i ai miliona ma miliona? A o lenei faatoa faafofoga lea o Samoa aemaise le tapuaiga afioaga ma nuu ma itumalo, o le faatoa ou iloa lea ua ou faalogo lea i manaoga tetele o itumalo nei. Alofagia faatuatua i le Atua Samoa ua tasi a matou auala galue. Alofagia le vai. Ia. Alofagia le a, le a, le a, le a, le a, le a. Wow. Fea na alu i ai tupe? Ia, o le fesili lena tatou te agai i ai le tatou mafutaga i le taimi o, taimi o i luma Samoa. O tulaga na e pei ona i ai ia le aotelega o lagona faaalia ma lauga faataupou i le matau a le tama paua ae le polako. Ioe, pe a ona ou fai atu Samoa, a, leai se mea o le a ou talanoa ai fua i lalo o le ulu, ia ma le faalaiga o Tuilaepa ma le latou vaega o mea ua uma ona oo i ai ia le saasaaga i lana afioga i le Fofoga Fetalai, ia aemaise foi o le Faamasinoga i tulaga e pei ona i ai. Ioe, e aoga mea e tutupu. Mafua i se a? Faatonu folau ai nei mo a taeao. E aoga. E aoga mea e tutupu. Ioe. O le a faauma le ta mafutaga Samoa i lenei afiafi i le momoliga o le agaga faafetai o Papalii. Ou te talitonu foi Samoa i lau tapuaiga, o lea foi se tofa ma se faautautaga ia te oe Samoa. Pei ona ou fai atu le ulukala o le lauga faatamapaua ae le polago, a, i lenei taeao liugalua o le ta mafutaga. Ioe. Lau Afioga i le Sao Faapito, lau Afioga Fiame Naomi Mataafa, o oe lava o le Palemia o Samoa na filifilia. O le aotelega lena Samoa i lau maitau upu ma lau maitau nonofo i le lauga faataupou a le faipule mai Lepa. Le susuga i le Tuilaepa, Sailele Malielegaoi. Na fofogaina ai le Maota Fono i le aso lenei i lana lauga na iu i ai sasaaga ma saunoaga i totonu o le Maota i lauga faataupou a sui mamalu o le Maota Fono. Ia, e momoli ai le agaga faafetai o Papalii lenei, aemaise foi le ta mafutaga Samoa, a ua taunuu upu e pei ona e faafofoga ai Samoa i le lauga faatamā, le lauga a le auauna a le Atua, le Taitai o le Ekalesia Katoliko, na ia saasaa ai ma avea o se lauga o le senituli. Ioe. Fai mai ia, na ou fesili ia Tuilaepa lou atalii faaleagaga e faamavae. Peitai ane, o le tali a Tuilaepa, a, e leai ma sesi o i totonu o le HRPP. Ioe, e ono avea ma taitai. Le faatoa taunuu lava lea i le, i le matau nonofo a Papalii upu nei. Ma o le upu tautino lena Samoa. I le aotelega o le tofa ma le faalele faatamā faaulutaia o le Maota i le aso lenei Samoa ma le tatou mafutaga e ala mai i le fofoga o le susuga i le Tuilaepa, o le faamanuiaga. Ioe. O le faamanuiaga molipo. Mo ai? Mo lana afioga i le Tamaitai Palemia. Ioe. Mo lana afioga i le Tamaitai Palemia. Ioe. E ui ina ou maitauina Samoa e ia totonu o le Maota ma le itu sa faapena ona Alalatai mai ai ia sui mamalu o le itu e agaia le Malo, le o i luga o laumaka, le o i lalo feemoa'i solo, a Ae ou te faaalo ma tō le pulou i le susuga i le Tuilaepa. Ioe. Ui lava na le i gagana i se upu faamanuia, ae ua lava le aotelega o lana saasaaga e tau mai ai i le tapuaiga faatampoua ae le polago ma le faalogologo a Papalii. Oe! Se ua faamalo fai o le faiva. Faafetai, faafetai ia te oe le tama punefu. Ioe. Mafua i se a? A, a lena ua e iloa. Na ua e iloa. Fia tausaga o lua mafuta ma le afioga i le Sao Faapito. Pe luga lalo lagona i le faafofoga a le atunuu. Ae o le saasaaga ma le lauga faataupou a le susuga i le Tuilaepa i le matau nonofo faatampaua ae le polago. A, se o lea faatoa ou iloa lea ua ou fiafia. Ea, faatoa ou iloa lea ua ou fiafia ina ua molitai lagona o le faamanuia ma le lagolagosua. Ea. O a nisi mea i tua mai, luma atu, tua mai, ma nisi tulaga e faapena ona oo i ai ia upufai o Malo i totonu o le Maota Fono o Samoa, ae ua lava lea mo le tapuaiga ia, a le tampoua ae le polago, ia aemaise foi lau faafogafoga tapuai Samoa. Ioe. Lou manatu lea Samoa e, lou atunuu pele i lenei itula afiafi, ia, o le aotelega lena o le tuufaatasiga. O ou lagona ma ou mafaufauga sa ou nofo ma maitau nonofo ai pea ia tulaga a o faapena ona faagasolo ai ia fonotaga i totonu o le Maota Fono o le Fono o le ta atunuu i Samoa. Ioe. Samoa e ma lau faafogafoga, ia, tau ia ina ou faapea ifo i le taele o lou loto ma lou fatu, faafetai, faafetai tele oe Samoa lou atunuu pele, ia, i lou taliaina pea o le leo faatauvaa o Papalii lenei i totonu o outou maota ma outou laoa. Ia, ma lana polokalame e faifaipea faatampaua ae le polago i le 3 aso o le vaiaso, lele ua faapena ona faatulagaina tatou te mafuta ai i le avatu ma le aumai. Ia, tatala mai le avei, tatala mai le tofa, aumai le faautautaga Samoa. O a outou lagona faaalia, tusitusia ma lau maitau, a, momoli le agaga faafetai tele. Ia, momoli le agaga faafetai tele. Aua foi ua avea lo outou tuu mai outou aao tusitusia i le ta polokalame Samoa e ma lau faafogafoga tapuai i lenei taeao liugulua, a, ua maua ai pea le malosi o la outou auauna. Ia, e faapena ona fai ai pea ma faatino ai pea taleni mai le Atua e fofogaina ai ia le paia ma lo outou mamalu. Ia. Ae tatou te feiloai Samoa i le aso a? Ia, Aso Tofi. Aua lea ua aso lua. Ia, tatou te feiloai Samoa i le Aso Tofi. Ae mai le taimi nei lou atunuu pele, o alofa na Samoa e. Ia, tau ina ia agalelei le Atua i le soifua folau o le tatou atunuu, aemaise o ana auauna paia i so o se fatafaitaulaga. Ia, o lo o faapena ona fai ai pea faiva o tatalo, ia, aua le manuia faaleagaga o le tatou atunuu. Ia, ia i ai le agalelei ma le alofa o le Atua ia te oe Samoa, i so o se atunuu o le kelope o lo o faapea ona papaaao ai le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, a ia taiala taimua aao alofa o le Atua i lo outou soifua, ia faapena le ola faatauvaa o la outou auauna. Ioe. Ae mai le taimi nei, tau ia ina ia i ai le faamanuiaga a le Atua mo oe lou atunuu e pele i lou fatu. Ioe. God bless Samoa. And I love you, my dear Samoa. Soifua ma ia manuia.